Ani mung hwnkhe Raju Debbarma, hwnkhe ani bihikni mung hwnkhe Prosomi Debbarma. Nini para khe bro? Ani para khe Lokhon Kwphra, hwnkhe ani bwrwini para khe Khowai o, Khowai chwla kaham hwnjago bono bo. Gothona tamo bo hai? Gothona khe sonibani horo bo kisa kok banglaiwi ongkhorwi thangkha. Hwnkhe ongkhorwi thangmani pore bo nogo roibaro sogwikha. Roibaro nogo sogwimani pore khe bo buisu baro tei waisa phaipiukha diporni 12ta hai digi o. Hwnkhe amo pore khe bo phaiwi kagoj rok tamo bono rutugwi dabaiwi akuwi bo ang nogo thana nango hwnwi bo sawi bo teha thangkha. Hwnkhe ang bono khub romkha, nwng tini se phaima ba khwna thangchidi hwnwi romkha. Hwnkhe romani thango bo maniya thango. Hwnkhe hai phano bo tabuk thangkha, nogo da thangkha, na biyang thangkha, bono ta phano khus pata kwrwi, hwnkhe nogo bo ang phone khainai mini nogo bo sogwiya. Hwnkhe yang nogo bo sok paiya. Hwnkhe belai khe uanama singcha, hwnkhe yang chwrai rok bo kok kaplai mang tonglai suo, khatangjagwi. Ya bono bo judi ke walai abo sobo tong nukhungo. Jotono ma walaio, ma hwlaio. Aswk bai to amri khe ongkhorwi to thang tongya kok kwrwi, bo phaina wngthung nogo kiphilwi. Nogo kiphil phaina wngthung na? Nogo phainani kiphilwi wngthung bo. Ang abono naio. Borokno hwnkhe je bono nugwi tongkha hwnkhe ba norok ano contact khaidi. Lukurokno ang o kok kwcharna muchungo. Karon ani nogo omo hai wng tongkha, hwnkhe chwrai khonai bo khoroktham tongo, hwnkhe borok bo obono khwnawi jotono uana laijak. Hwnkhe nogo to ang tini phone khaima bo sogwiya, hwnkhe bono call khaikhe bo receive khaiya, horo khe line tanwi tonwi rwo, ai switch off khe tonwi ri rwo bo. Hwnkhe hai phano bo je japhano tongthung, bo nogo phaina wngthung. Abo nukhungo ba sobo walaiya tong, sobo hwnlaiya tong, jotono ma walainai, ma bulainai, ma toklainai. Chaya khe ang bo hwnjaknai, bo bo hwnjaknai. Hwnkhe aswk bai to omtwi khe ongkhorwi thana to kok kwrwi. Hwnkhe tai kebo bai rok kok rok sa sabo? Kuno sonjoho rok to tong? Sonjoho khe ani kisa tongo, bono ang kok sathini no romkha. Mane bo bui bai kok sao? Bui bai kok sao. Hwnkhe sobo hwnmani bo dol mama hwnwi ano thok tonwi rwo. Dol hwnwi sa sao. Hwnkhe aboni bagwi ang khai bono nwng dol se hwnkhe bo dol. Nwng to kaijak borjak tei tabuk bo dol khai tongkha ba hwnwi ang bono amtwi rok bo hwnkha. O jora rogo dol sol kwrwi nini bwskango nini nukhung tongo, nukhungni bagwi uansuk di hwnwi ang bono onek bujugo. Hai phano bo bujumungno bo khwnaya. Hwnkhe iko tabuk ang bo iko tak chwrai phaijak samung khaina thangkhe bo logi logi twi samung khaima tongo, nainai kwrwi logi twinai kwrwi. Tam rok le khaisa no? Hwnkhe ang tabuk khai buini hajira no khaisai tongo, hwnkhe ani labar kisa tongo, hwnkhe abo kisa misa rao, abo hakhe choli tongo. Hwnkhe ang to Bangalore o se tongwi mani, Skill India water supply ni wngko job khai tongwi mani, hwnkhe ang phai paikha, ang tak thana phano se thangmaya wngwi tongo, karon nogo bihik bwsa amtwi wng tongkha hwnkhe ang bahai thangrangnai, ani santi se kwrwi tabuk, uanamang uanamang hopung mwtwi rimaya. Tabuk nini bihikno tamo kwchar phinai teisa? Ani bihikno ang kwcharna muchungo, chwrairokno chinta khaiwi nogo phaina wngthung, karon tini nwng bai ang hachal wng thangla khe chwrairokni life nosto wng thangnai, ang obono naio. Chwrairokni life no nosto khaina ta thangdi. Ang obono ani bihikno kwcharna muchungo. Bo o kokno khwnawi bo phaina wngthung. Tei bini chwrai eko nahadi kulum siku bo. Hwnkhe ang bono khwna phunga khe doctor twlangna hin tongo.